Haibai rok kaham na tongmani bole khakhayo norok jotono kaham kwrwngma tongmani hinui tabuk ang sari pangjaro o mui bari o tui lunani thana naitongo balting bai tui talangui noksoya karwi naitongdi tei ani totora bisi hamtaiya khorang rok hamtaiya ang tongo tabo ang balting bai tui talangmani naitongo ang tapuk mwkhwtwng tui lunani bukhuk tui talangmani naitongo balting bai khlai abo mwkhwtwng tui lunai balting bai khlai talangui bisi tui nangya tui kisa rwkha nango bottle bai khe rwnai tui bottle supply norok naitongdi bahai khe mwkhwtwng tui lu tui kwrwi phuru khe tui pungkha him balti taisa kupulung tei bottle taisa twilangnai him bottle agi nukjajak o bottle bai no tui lunai norok naitongdi bahai khe lu thanai tabuk balti bai bottle bai tui twlangui thangsimani sok paikha mwkhwtwng bwsa achaikha abo salta mungkha sarmani data bahai khe achaikha bwsa oro tui lukha tak tornai borok yang o him berso bo achaibai khe abono tui lukha kwtak tornai torbaini tei bisi nanglak do tin thaiya no bo haje kwthai jaat eko bo berso sa sario khe tui lui rwkha khe ongo tui bo bisi nangya bottle thaija bini cover khaimani jet khe malunai moso abo khe moso khe torbaikha 1 hat hachal khe kaikha moso ahai khe kai o moso 1 hat hachal khe bobo tei bisi kwrwi khe thainani doti no thainai naitongmani bahai khe tui lu eko bottle o bai tui lukhe yang tola tei tui koknai yang o meta kholo rwkhano bo tola tei tui koknai meta kholokano tong bottle pumthu khulugui tongo khulugui rwkha gwnai di tui bahai khe kok bahai khe tui lukha khe tui kom bai no pai bahai khe tui kogo bahai khe tui lu mwkhwtwng tui kom bai no ongo ko bahai khe siwi thangbai khe kisi khai rwkha kisi khlaiui tui lui rwbai khe ekdom kisi wngka waikha bahai khe tui lui rwkha berso rok kosoi data rok torbaikhe aswk kosoi swtui bo tongo kaisa kuisa data rok torbaikhe muiफ्रायबो sok tobo khe kaijak logi o berso bo phangsa rwjak muiफ्रायबो sok torbaikhe hwnkhe rok mui bari o tui lukmani bahai wngjaak baikha norok like khlai di comments khlai di jotono sari kaham khakhayo norok jotono kaham kwrwng tongbai hinui jotono sari kaham aswk jora nungkha tini video.